Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Gunpla Kita ID dalam unboxing model kit skala 1:144 High Grade Build Fighter Amazing Strike Freedom Gundam. MS ini muncul di manga atau komik story seri Gundam Build Fighter Tri Amazing Ready yang diterbitkan dalam majalah Gundam Ace. ZGMF X10A-A Amazing Strike Freedom Gundam merupakan salah satu mahakarya sang champion Meijin Kawaguchi yang dibantu oleh Alan Adams dan digunakan pada kejuaraan Gunpla Internasional ke-8. MS ini didasarkan dari kit Strike Freedom Gundam yang memiliki variasi senjata yang sangat beragam dalam jarak jauh dan menengah, yang kemudian dimodifikasi agar mudah dipakai oleh Meijin Kawaguchi, yang kemudian menghasilkan Gunpla kelas atas yang mampu menghadapi musuh di segala kondisi. Kit ini dirilis pada tahun 2017 di lini High Grade Build Fighter nomor 053 dan dibanderol dengan harga 2.300 yen. Di dalam boxnya terdapat 16 item, yaitu 12 runner plastik, polycap, 2 stiker, dan manual. Mulai dari runner A1 dan A2 warna putih, runner C multicolor warna abu-abu terang, merah, clear biru, dan kuning, runner D1 dan D2 warna biru keunguan, runner E1 dan E2 warna merah metallic injeksi, 2 runner F warna biru dongker, 2 runner G warna putih, runner H multicolor warna biru dongker, abu-abu terang, putih, dan kuning, PC002 warna merah, selembar foil stiker, dan selembar stiker transparan. Manualnya terdiri dari 10 halaman timbal balik. Halaman 1 berisi box art, keterangan pilot, dan MS-nya. Halaman 2 berisi peringatan, part list, dan kolom permohonan kekurangan part yang hanya berlaku di Jepang. Halaman 3-8 berisi perakitan kitnya, mulai dari badan, kepala, tangan, kaki, pinggang, backpack, aksesoris, senjatanya, dan cara penggunaannya. Halaman 9 berisi customized plan, penjelasan aspek-aspek yang ditanamkan ke kit ini, penjelasan senjata dan full burst mode. Dan yang terakhir, halaman 10 berisi petunjuk warna dan gambar promo line up High Grade Build Fighter dan High Grade Build Custom yang akan dirilis setelah kit ini. So that's it kawan-kawan, unboxing High Grade Amazing Strike Freedom Gundam dari Gunpla Kita ID. Kalau ada yang mau ditanyakan bisa hubungi aku lewat Facebook, Instagram, atau langsung komen di bawah. Lebih dan kurang saya mohon maaf, makasih udah nonton. Jangan lupa like, share, dan subscribe, dan sampai jumpa di unboxing selanjutnya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Gundam.